Lengsin Bersi Mayam, Mangan Pakunda Taran Okcheri, Nasi, Miamidamata, Breaking Bedki, another episode among Putuna Lakcheri, Taminasi, episode 34 and 35. Ahan Vasinda Jeshi, no my capro matunda, Tokpirko, Tauriba Todo to Ubata Mahak, Captain Lenami. Adobu Mapam Aduda, Queen Liberty Yadaban Mahak, Yam Natuna Mapam to Taltuna Saki. Matanishinda, Gail gave him the police tagly, Gail gave Kama Manda, Mue Amana Tokyo to Otukimaram, Mahan Kanjava Pop Punama, police report to me. Matangishinda, Walter Amadi Jeshina, Dutch Matamda, Makoy any precautions in a dinner lake given apart, Mahaki Victor Kawi, Victorna, Gail gave him the key. Victorna Gail gave him the Sabatuna, Lemita Tatun Ladiba, Gail gives you ever to me. Gail, Mamid Makadat Namaruna, Pawtuna Pan Key. Gail gave every film to Ubuda, Victor Soup, Mapamoto, Lotuna Yamatuna Chen Key. Matangishinda, Victorna, Gail giving him the Tolopomatumda, Mamid Mana Yung Duna, Karamanum the Pakana Pandura Legiba, Jeshi Ubuda, Jeshi Manata Sanchilaki Aduba, Jeshi Mabuda, no my aim to Duna Harry E. Leshari Himata, Ausumot, made some from the Tachi, Ka Chitaro. Matangishinda, Mike Amadi, Walter, Victor Halapang I do not let me. Victor na Jeshibu no when Namduna, Lepman the Pushmaki, Aduba Jeshibu, Walter Yimanata Pamandi, Asum Dona Mokomea, Gaslap what Nanami. Victor D. Yana Shormi, Mahat, Ashawan Heman Kizuna, Lepman the Dejiba, Pocheshing Ado, Kokaiba, Tugaba Horoki, Matawashi with a Magnet and Sindun Hanging, Gail become the Horobage. Mahat Tashing a Shikra, Victor had a Shikre. Magna had a none hide wado confirm whatever, Havadi, Asiba Musado, none unipra. Victor had a Gail Tashin the Shire, Mahaki brain, the Punchai, I don't live with Magicado, Iki in Artani Haribido. Wahaya Sitavada, Mike Suyana Shardi. Victor Yohaya Sitaro Mutunda, my 9 Victor Nang, crime of Pundo, President Sendo Lamra, Victor Nahai Sendo Lumdre, Ainama Pamadu Yobo Matumadi, Mimiam Tintin Lemle, Ainama Pamado Sendo Poet and Dafan Kidre. Victor Yohaya Sitaro Mutumda, Mike Namong La A. Nano Pamatu that lady Yamatumda, Mapamatu that labor mission atuna, Nangu Musapu Kibra, wishing atuna Nangu Hekian with that Masakankatra. Victor had a hoi, anyone Pamatu Chamatumda, let him be a shinguna, Aibu Uki, a dog who gives a sunu to Kadara gay. Mike now I sit down with them that mark Papa Kalami at Tugai A cast the power picker again, Makakri to Shikari Yangasi. The city Hosu Pabo Mahana Pakakiba, Takakiba do Hosu Pabo Randre. Mahati, Anaba me a Moguna Mashasu Tajuna Lerami. Adobo Walter D. Mana to plan my back leg, Manangam Lematagum, or my walnut Tangatuna, my Tomaka Lama lady. Matangishinda, Ayugantani, Skylight Commune that made it like me. Made in Heragi, I didn't get to Matuanabra, Skyland had e, I saw what Poquide, Kashukadi that in the Channel. Made in Heragi, I shall be to an annoyed the Sanopani Aduga, Hinky Haptang Hospital Bill Sulakli, Motusumona Pirapitopani Haduna. Medina Magi Bectagi Hospital Bill Singdo, Lotok to not Skylar the Pyramid. Medina Makata E. Aidi Hospital Bill say, Sum Quida, Sum Huntaraka Drahada, Sum Hendalagle. Adubu Scanner, Hospital Bill say, Naquena Puvidi say, Yam the Pariado, Naqueta Wala the Pugatambam the Woodabadi, and Wanda to Mahiro Kashukai Day. Skyland had a quick Pachamam lady Kashukai City hand me. My half never Medina Mohade Ado. Walter Itari come to the labor way Walter Woody, Matikai at Travagay. Matangishinda, Medis at Kravamatunda, Skylarna, Magi Emunda, Kakuting Chandun Kikirami, Walter Guide the labor Haduna, Adobo Walter Tiva Punum Day, Machine Matunda, Skylarna, Walter Kai Aduda, Manum Zanki Aduga, Kai Adu, Mahaki Mayuma Mangi, Karelana Todotuna Tamki, Karigumba, Walter Junior Nahogalapumatanda, Mapan Kai Adu Urabati, Mahama Swedan Hangatani, Mapadi Gada the Lake Rehaina. From the Metchum Pundak, Mayam Amdana, Gaslap Pongadami, Adobo, Wati Amtahaneram Day, Matawasi over that Waltana, Mahaki Kudan Peri to Yingdon Hari E. Minitaragi Manunda, Aina Metchumba Hodravadi, Aina Rang Metchumana Haiduna Simnamba, Chemical Singer doing Mangani. Metchumba Yaroi, Wahai Shatan with my Minam Shona Laura in, Tan de Dumilayo, Waltana Napan Galona Makata E. I Metchumba Hodravadi, Gaski Hatagi Kezi Machine Shuroi, Gasla Panayam Shout Nasu, Mahaki. Hata magi keji machine made keji chama manghan bahaba sidi phana supam noi Mike Jeshi natana gas kidamakta me chumida ba bi leitre maram aduna ibani thaba khorake duga waltana amsu yamna chawthoma haire thonu thodo khudima me chumba leptana ba kidamakta natra maram aduna ibani na me chumba hobata kari kai bage Walter ke asiyum naba napal yago wahe sitaba matamda Victor ki phamduna leba ngamna tre maram aduna hobatuna
ꯋꯥꯜꯇꯔꯅ ꯃꯈꯣꯛ ꯄꯣꯡꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯦꯠ ꯁꯨꯡꯕ ꯍꯩꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕꯗ ꯚꯤꯛꯇꯔꯅ ꯃꯦꯠ ꯁꯨꯡꯅꯕ ꯃꯥꯛꯁ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯦꯠ ꯁꯨꯡꯅꯅꯕ ꯀꯦꯃꯤꯀꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯚꯤꯛꯇꯔꯅ ꯀꯦꯃꯤꯀꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯁꯥꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯦꯠ ꯁꯨꯡꯅꯕ ꯃꯤ ꯋꯥꯠꯇꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯇꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯃꯦꯠ ꯁꯨꯡꯕ ꯍꯧꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤꯁꯤꯡꯗ ꯁꯣꯜꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯅꯤ ꯁꯣꯜꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯁ꯭ꯄꯥꯏ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗꯔ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝꯅ ꯀꯥꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯐꯛꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯔꯤꯁꯦꯞꯁꯅꯤꯁ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯣꯜ ꯁ꯭ꯀꯥꯏꯂꯔ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯊꯪꯒꯤꯁꯤꯡꯗ ꯁꯣꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ PCO ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯥꯏꯂꯔꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯁ꯭ꯀꯥꯏꯂꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯣꯜ ꯋꯥꯜꯇꯔꯗꯣ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯁꯣꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯣꯏꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯧꯅ ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯁ꯭ꯀꯥꯏꯂꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦꯕ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯁꯣꯜꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯥ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯁꯣꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁ꯭ꯀꯥꯏꯂꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯔ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯒ ꯃꯥ ꯊꯕꯛ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯁ꯭ꯀꯥꯏꯂꯔ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯔꯤꯌꯁ ꯇꯥꯅ ꯁꯣꯜꯗ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯜꯅ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯂꯩꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛ ꯊꯥꯛ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯨꯔꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤꯁꯤꯡꯗ ꯃꯦꯔꯤꯅ ꯍꯦꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯈꯔ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯡꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯧꯗꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯕꯣꯔꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯍꯣꯕꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯡꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯅꯨꯡ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯅꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯀꯅꯦꯛꯁꯟ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯦꯔꯤꯅ ꯍꯦꯡꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯦꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤꯖꯤꯑꯣꯊꯦꯔꯥꯄꯤꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯒꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯅꯁꯥꯗꯨꯕꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯦꯔꯥꯄꯤꯁ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯅꯐꯧꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯦꯔꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ ꯍꯦꯡꯅ ꯏꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯤꯅꯤꯠ 10ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ 15 ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯥꯎꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯦꯡꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ ꯃꯦꯔꯤꯅ ꯍꯦꯡꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯦꯡꯀꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤꯁꯤꯡꯗ ꯃꯦꯠ ꯁꯨꯡꯐꯝꯗ ꯚꯤꯛꯇꯔꯅ ꯃꯦꯠ ꯁꯨꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯦꯃꯤꯀꯦꯜꯁꯤꯡ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯅꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯜꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯦꯃꯤꯀꯦꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯅꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯃꯥꯛꯁ ꯑꯃꯃꯝꯗꯤ ꯎꯞꯄꯅ ꯐꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯏꯛ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯋꯥꯜꯇꯔꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯅꯥꯄꯜ ꯇꯧꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯚꯤꯛꯇꯔꯅ ꯍꯩꯕꯣꯏ ꯍꯩꯇꯕꯣꯏ ꯃꯦꯠ ꯁꯨꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯜꯇꯔꯅ ꯅꯥꯄꯜ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯚꯤꯛꯇꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯖ ꯁꯥꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕꯗ ꯑꯍꯩ ꯑꯁꯤꯡ ꯁꯥꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯀꯦꯃꯤꯀꯦꯜ ꯃꯁꯤꯡ ꯐꯥꯎ ꯁꯨꯅ ꯍꯥꯞꯄ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯚꯤꯛꯇꯔꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯦ ꯀꯔꯤ ꯀꯦꯃꯤꯀꯦꯜ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯋꯥꯜꯇꯔꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯦꯃꯤꯀꯦꯜ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯅ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥꯜꯇꯔꯒꯤ ꯇꯦꯛꯅꯤꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯦꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯨꯡꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯊꯥꯍꯨꯟ ꯁꯨꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯛꯐꯝ ꯍꯣꯡꯂꯦ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯋꯥꯜꯇꯔꯒꯤ ꯅꯥꯄꯜ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯦꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯦꯠ ꯁꯨꯡꯕ ꯍꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯚꯤꯛꯇꯔꯁꯨ ꯃꯦꯠ ꯁꯨꯡꯕ ꯍꯩꯔꯝꯃꯦ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯒꯁꯁꯨ ꯃꯦꯠ ꯁꯨꯡꯐꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯜꯇꯔꯁꯨ ꯒꯁꯇ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯒꯁꯇ ꯋꯥꯜꯇꯔꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯔꯝꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯕꯣꯔꯦꯇꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯦꯕ ꯀꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯂꯤꯠꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯕꯣꯔꯦꯇꯔꯤꯗ ꯃꯦꯠ ꯁꯨꯡꯕꯗ ꯁꯦꯠꯀꯗꯕ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯒꯁꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯁꯦꯠꯂꯝꯃꯤ ꯒꯁꯀꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯋꯥꯜꯇꯔꯗꯤ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯅꯤꯛꯂꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯒꯦꯜꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯒꯦꯜꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯀꯦꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯥꯟꯖꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯒꯦꯜꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯒꯁ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩ ꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯒꯦꯜ ꯁꯤꯕ ꯆꯣꯏꯁ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯆꯣꯏꯁ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯈꯤꯗꯦ ꯑꯩ ꯖꯦꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯦꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯌꯦꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯖꯦꯁꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯍꯤꯡꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯒꯦꯜꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯋꯥꯜꯇꯔꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯒꯁꯇꯤ ꯋꯥ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗꯦ ꯒꯁꯀꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯁꯨꯝ ꯀꯤꯕ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯒꯁ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯦ
गेलबु आइगी इनाक्ता मेथ सुंबा हाइननबा मेथ तमननबा नंगना थारखी गेलसु यामनदि हाइरबनी अदुबु नंगना खलिसे करि तोबा जेसी इबानी की मुहुत सिननबा गेल मेथ सुंबा हाइरे मदु अरबदि नंगोंदा हजक वालिबा थबक हाइबबु जेसी इबानी हाटपा असिनतबा तोपा लेत्रे मरम अदुना अकोय नि कैप्टा तौदबिदा नंगना अकोय नि हाटपा लापा नायगद्रा नत्रगना इसा कंजनबगिदमक गेल मु हाटगद्रा मसी तपक तोपा थबकनि हाइना खल्ली हाइना हाइजरमी अदुबु वाल्टरन असुक साउना वा हाइजरबा असि फावबा गस्ती कैसु नाचुंदे तुमिना अदुम मागे तपम थोपा मागे कोडे तुना लेरमी मतौ सिउबदा वाल्टरना हाइरई गस नंगना जेसी इबानी बु हाटपा पानी हाइबा आई खंगी अदुबु नंगना अखोयनी हालगो मतुंदा नंग करी वगेतेगी मदुसु खल्लु नंगी लेबोरेटरी से कनाना चलाइगनी मेथ कनाना सुगनी विक्टर ने न तौबुन पासिना मेथ सुमिबसे लसे मादी कैसु हेबा नते वाल्टर जो हाइसे ताबदा विक्टर न हाइरई ओजा साबा नंगना मेथ सुंबा जंगलिबसे कयाम कुइदे नंग खंग्रा नंगनी टेक्निक खुदेमो आइना लोइना हंजन हंजन उख्रबा ngakतनी वाई से ताबदा वाल्टर हाइरई फरे अदुदी नंग यामना खंगलगदी मतौ करमना पोदा नाउदबा अफबा मखलगी मेथ पुथोकनी मसिगी मतंगदा नंगना सिजिनगदबा टेक्निक सिंगदो हाइरओ टेक्निक सिंगदुदा करिगुंबा असोयबा नत्रगना इम्प्योरिटी मचेत अमा यावपा तारदुदी मदु अमुहना कमाइना प्योरिटी हेकरहंगनी मसि म्यामसे नंग खंगलबरा नंग खंगलबदी कमाइ तौगिन ता हाइरओ वाहंग सिंगसे ताबदा विक्टर की मफमदा पखुम लेरमदे महाक्ति तसेंगना केमता खंगदबनी महाक खंगलिबा हाइबबु सुमना खक्की करमबा मतमदा करी पोथादगनी हाइबदु मदुगतनी महाकना तौरिबदो करी मरमगिदो मसि कमाइना तौरिबनो हाइबदुदी महाक्ति खंगबा नते विक्टर की मतौ सिउबदा वाल्टरना तंजा लौदुना हाइरई गस उरबरा नंगी विक्टर असना तौरिसे महाक केमता खंगबा नते माग मुक्ता जेसी इबानी बु नंगी ओइना मेथ सुंगहलु हाइरा अमुका हन्नसु हाइरमी वाल्टरना असुमना हाइरबा फावबदा हौजु फावबा गस की माइकेदगी कइमता रिस्पॉन्स लौलमदे महाकि मागी तौफम थोपा कोट लितुना अमदि महाकि मार्क्स उक्तुना तुमिना लेरमी गसना पाकुम केमता पिरेक तव मतौ सिउबदा विक्टर हाइरई वाल्टर नंगना केमिस्ट्री की ताम खरा सिजिनेतुना मी बंगोबली मदो कशु कानारोय मरमदि अरुबा वाई सिंग अदो अदुना तितकार तारिबदि मेथ सुंबगी स्टेप सिंग अमदि टेक्निक सिंग अदुनी टेक्निक अमदि स्टेप सिंग अदुदि आइना दंगोंदगी लोइना खंगले मरमदि नंगना तौबा खुदिमक आइना येंगलगिबसे मतम फनयाम कुइरबनी नंगना तौबा स्टेप खुदिमक आइ लोइना चिंफा फुरबनी नंगना तोमदना मेथ सुंबा हाइ हाइजना नापल तारिबदो हौजिकति कानारोय असुमना चिन्ना पौदाना दुना लेंगे तंजा असिदा विक्टर अमदि वाल्टर की मनाक्ता गस संचिलई वाल्टर की हिंबगी आशा सुम पिक्सलखी मरम अदुना वाल्टरना अरोइबा पांबै ओइना खुंजे निगलतुन हाइजरमी गस नंगी टॉप क्वालिटी खतन पामे हाइबदाइने टॉप क्वालिटी मेथ असिदे आइना तन सुंबा हाइबबी कनामता लेते विक्टर न मेथ सुंबा हाइरे हाजुना तौरिबा असिदे महाक्ति चंफापुबो स्टेप खरा असिनदि अफबा मखलगी मेथि ओइररोय फिबम असिदे योसिलबा फावबा गस की वा केपता हाइदे लेबोरेटरी दुद लेगिबा उपुसिंग अदुगी ड्रॉवर फाक फातुना कैनो मचिरमी गस दा ड्रॉवर अमगी मनदगी थांग अमा लौथोरखी गस की मतौ असि उबदा वाल्टर खोंजे निगतुना हाइरई वहा कप तौदा ngaire गस नंगना कैगुंबा आइबु हालबदी नंगना प्रसा म्याम मथादतुना सेंगतखिबा नंगे लेबोरेटरी असे अरेंबा ताजुना तोलगनी मरमदी आइना तना नंगे लेबोरेटरी असे चलाइबा मंगदो बि कनामता लेते गस तुमिन माना तौगे खलिबा वखल अदुदा चप युंगना लेप्तुना वाल्टर की ममांदा थांग पाइजुना लेपख्रे वाल्टर थांगदा मुगें गस्ता मुगें खोजे निगलतुना मपी रासेलजुना हाइजै नंगना जेसी इबानी पुखालबदि नंगी मेथ सुंगनबो मी अमता लेररोय नंगी पैसा मांगलनी नंगी इनकम लाररोय इबानी लेत्रबदि नंगी नि हाइबदा कैसु लेररोय अदुगा नंगना कैगुंबा जेसी इबानी मरक्तगी अमा हालगा अमा हिंगहनके हाना खल्लबा मदुसु आइना नंगी दमता मेथ सुंगलोय इबानी की मरक्ता नंगना आई कल्लगा जेसी हालबसु आइना नंगी दमक्तति मेथ सुंगलोय नंगी मेथ सुंगहनके हाइबा तारबदि जेसी इबानी हिंगबा दरकार ताई वाहै असे तारबा मतुंगदा गस तुमिना चखितुना पिक्टर की मनाक्ता लेपी वाल्टर हाइजै गस नंगना तौगे खलिबा थबकतो तौगनु नंग यामना सिंबा बि आइना हाइबा सिंगसे नंगी कानालाबा ngakतनी जेसी इबानी हाटबाबुदी जेसी इबानी कल्लगा नंगी पैसा तानबदो मदुने हेन नंगोंदा कानागनी अदुबो हौजु फावबा गसति वाल्टर ममी खाने गिंगतुना लेरमी वाल्टर कबली तौतुना हाइजै गस नंगी दमक्ता मेथ सुंगनबा जेसी इबानी लेले करांगदगे खोइना सेमनबा मेथ सिंगसे मखाताना मेथ सुंबा होरगे नंग सावरनु नंग वखल फादरो असुमना वाल्टरना गस की मफमदा हंजन थमोइ सोना तसेंगना हाइजरिङे तंजा असिदा गसना इखंग खंगौदना मागी नाकंदा लेबलेबा विक्टर की मखौरीदा माना पाइरिबा थांग अदुना लेंथनलमी मतौ सिउबदा वाल्टर अमदि जेसी कीमनबदगी फमनम मंगमदतुना चोंखाली गस की मतौ असिदा माइ फावो कीतुना खुंफम हल्ली गसना विक्टर की लेथखरबा खौरीदगी कापथोरगलेबा इ अदो जेसी अमदि वाल्टर दा बुलमी
ꯕꯤꯛꯇꯔꯒꯤ ꯈꯧꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏ ꯃꯔꯛꯇ ꯖꯦꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯆꯠꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒꯁꯅ ꯕꯤꯛꯇꯔꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯗꯩ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯒꯁꯇꯤ ꯋꯥꯜꯇꯔꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯍꯪꯗꯅ ꯒꯁꯇ ꯌꯦꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒꯁ ꯋꯥ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯜꯇꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯜꯇꯔꯗ ꯑꯈꯥꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯡꯊꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯜꯇꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯥꯗꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯁ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯒꯁ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥ ꯀꯩꯝꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯩꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯁꯦꯡꯅ ꯆꯥꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯦꯞ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯒꯁꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯒꯁꯀꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯃꯥꯏꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯒꯁꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯥꯟꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯛ ꯒꯁꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯉꯛ-ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯒꯁ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯁꯦꯠꯆꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯦꯁꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯊꯥꯍꯨꯟ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯊꯋꯥꯏꯗꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯁꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯠꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒꯁ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯅꯥꯟꯅ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯛ, ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯦꯁꯤ ꯒꯁꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯒꯁꯇ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯒꯁ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯖꯦꯁꯤꯅ ꯕꯤꯛꯇꯔꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯈꯦꯡꯂꯛꯇ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯜꯇꯔꯅ ꯕꯤꯛꯇꯔ ꯍꯥꯞꯄ ꯆꯤꯡꯒꯗꯕ ꯄ꯭ꯂꯥꯁꯇꯤꯛꯀꯤ ꯗ꯭ꯔꯝ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯦꯁꯤꯅ ꯗ꯭ꯔꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕ ꯕꯤꯛꯇꯔꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯇꯦꯡꯗꯤ ꯄꯥꯡꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯩꯗꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯋꯥꯜꯇꯔꯅ ꯃꯥꯏꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯗꯣꯏꯔꯥ?" ꯃꯥꯏꯛꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯤꯛꯇꯔꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯗ꯭ꯔꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯦꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣꯐ꯭ꯂꯨꯔꯤꯛ ꯑꯦꯁꯤꯗ ꯕꯣꯇꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯏꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯦꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯐꯥꯎ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯦꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤꯅꯕꯨ ꯕꯤꯛꯇꯔꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯖꯦꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯟꯗꯛꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦꯁꯤꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ." ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒꯁꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯊꯥꯡ, ꯕꯤꯛꯇꯔꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯨꯟꯗꯨꯅ ꯗ꯭ꯔꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯗ꯭ꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯦꯁꯤꯗꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯕꯤꯛꯇꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯦꯁꯤꯗꯅ ꯆꯥꯊꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯇꯩꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯜꯇꯔꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯗ꯭ꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯤ ꯁꯨꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯐꯠꯇ ꯍꯥꯎꯊꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯠꯇ ꯍꯥꯎꯊꯤ ꯄꯨꯕ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈꯤ, ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯦꯁꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯜꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯖꯦꯁꯤ ꯅꯪ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯒꯦ?" "ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ." ꯖꯦꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ, ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯍꯥꯃꯨ-ꯍꯥꯃꯨꯅꯤ." ꯋꯥꯜꯇꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯖꯦꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯨꯀꯣ." ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯦꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯜꯇꯔꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯃꯊꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ?" ꯖꯦꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ?" ꯋꯥꯜꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯒꯁꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯐꯪꯕꯗ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ?" ꯖꯦꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯒꯁꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯔꯦꯅ, ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯀꯦꯜ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯦ, ꯃꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯕꯤꯛꯇꯔꯁꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ." ꯋꯥꯜꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯒꯦꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯈꯛꯇꯒꯤꯅꯤ, ꯃꯦꯠ ꯁꯨꯡꯕ ꯍꯩꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯒꯅꯤ." ꯖꯦꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯒꯁꯅ ꯃꯦꯠ ꯁꯨꯡꯕ ꯍꯩꯕ ꯃꯤ ꯊꯤꯕ ꯁꯨꯡꯐꯪ ꯐꯪꯂꯣꯏ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯀꯦꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯩꯕ ꯃꯤ ꯊꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ? ꯀꯦꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯈꯛꯇꯪ ꯍꯩꯕꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯦꯕ ꯑꯁꯤ ꯆꯂꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯦꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯥꯏꯟꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯂꯦꯕ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯒꯁꯇꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯖꯕ, ꯀꯦꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯂꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯕꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯐꯪꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯁꯀꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯦꯠ ꯁꯨꯡꯕꯤꯅꯕ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ, ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯒꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯔꯦ, ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯅꯔꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ?" ꯋꯥꯜꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯈꯪꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯕꯣ?" ꯖꯦꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯁꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯂꯦꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ." ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁ꯭ꯀꯥꯏꯂꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫
Skylarna yam pakhatna nang kadada lerurabagi kaisu tawdabra hain hangjai. Walterna tamna hairei aingondabu kanana kedau ngamdoino madugidumata kaisu khalunu ai kaisu tawde. Walterna asumna hairamnaga mahaksu magi leiriba kardugi manakta chatkre aduga mayum hankre. Asomdana Gailgi mayumda police mayam laktuna koyeng yenglammi. Crime scene aduda kari leiribagi hajunu kothi thirami evidence oiba yaba potsesing khomjinduna mafam chana thamnami. Gailgi asiba chama tajuna leiriba mafam adugi hek nakanda thariba table aduda Gailna Waltergi technique amadi met kamdongna sungani hajuna isilauba notebook adu suk lerami. Mathangi sinda Walter nongmai ama leinaba nongmai yonba nupa amaga unarami. Nongmai makhal kaya test torami amadi nongmai yoliba nupa ajuna Waltergi matau adu ubada asumna hairei. Nangna nangi nongmai do nongonda nasada yeptuna chatpa matamda miri uhaloigi haiba tarabadi nongmai khara pick up tawba asi oina lau hain hairami. Walter na pick up tawba nongmai adu laujun yegi aduga hairei masidi maru mangadagi hena chandena. Nongmai yonba nupa ajuna hairei. Nangna nongmai maru manga aduna nangna tawga khaliba thabak ado losinma ngamdrabadi nangi thabak to mai paklaroi. Nongmai maru yamna challaga nongmai maru pangkapta kapaga lai khuramaga thoba malakchani hajuna khalabadi nangna pangthoka khaliba thabak to pangtokpa ngamoi. Nongmai yonba nupa ajuna mu hairei aina pidiba nongmai adu nahakna nangonda yeptuna puraga chappa matamda micham manadi nang nongmai yepi haba khangloi adubu mamil bana singba mi amanadi ilai ilaina khangani. Adugane aina nangonda piriba revolver nongmai asi khwaidagi phaba makhalgi nongmaini. Masidi maru chappa bera kaba amta leiroi khwaidagi phaba nongmaini. Walterna nongmai adu magi bel yepsili aduga nongmai du yamna thuna satokpa ngamnanaba practice tawduna leirami. Nongmai yonba nupa aduna Waltergi matau adu ubada asumna hairei. Nangna nongmai do nakhut yetna kaptoi natra. Madu oirabadi nangna leppaga nongmai kapnagadaba phibam oirabadi nangi oirom thamba nakanda nongmai adu yepu. Aduga nangna karigumba phaminaringaida nongmai kapkadaba oirabadi nongmai adu nasagi yelom thamba nakanda oina yepu maduna hena thugani. Aina hairiba asikatan yaroi nangsu nongmai satokpa namadi nongmai kapado khara practice tawko nongmai satringida nang hana sidanaba. Walterna nongmai adu yengtuna hairei nongmai asida serial number amta yaudribase karigino. Masidi police thengnarabadi ai soidana jail yawrakani. Nupa aduna hairei serial number yauduba nongmai oibagini nongmai asigi mamal icham chamba nongmai amadagi saruk manga hena tanga aina yolibase. Nongmai adu nangna sijinaruba matamda nangna sijinarami haibase mi kanamtana khangba ngamloi maram adunani serial number yaudribase. Walter nangse ukil swamna tharakpa customer ni adubu aigi punsida ahanbadi ukil amana magi clienta nongmai layu hairibase. Maram aduna aisu nangna nongmai ase karigidamakta leiribanu haibase khangningi. Walter na hairei ai isa ngakthokjanabani. Nupa aduna hairei Walter nangna tawrise paisasu yamna tingba aduga nangna sasu jail da leiba yaiko masi khangna nang thabak taw yamna cheksiluko. Walter na hairei nongmai ase sijinage hairabadi police na thiba phangloidaba nongmai ase sijinabana hena phatabrane. Nupa aduna hairei aigidi kaisu kaide aigi hababu paisa phanglaga loire. Adubu nangdi ahanba nongmai paiba mi mali maram aduna nangna nongmai ase sijinaba matamda lona yaba momda katang sijinuko. Walter na hairei ai isagi self defense ki damaktani haina hairami. Mathangi sinda jesi mayum achaubuda matomda lerami hak leraga bezer amadi pit lakhi. Jesi gi mayumda leiriba music system achaubudu ubada pit amadi bezer ngauki. Jesi nasu magi music system adugi maramda wari kaya sanarami amadi yamna nungaina isai tajuna lerami. Asumna wari sanaduna ngahak leraga jesi na met khara lawthorai aduga met singdo powder tana thugarami. Adugu pit amadi bezer na hairei jesi nang saronu ibanidi rehab center da chalubadagi asing posi sirinadre amu hana sizinarege hana lepi. Wahai sitabada jesina mana powder tana thugairudaba matching ado makhoi ni mamangda insilakhi. Yamnaba matching do ubada bezer na hairei aroibo oina swat amtungdi toromage. Met kitang sizinaba horopodagi di makhoi humda wakal nungairakle jesina sumna hairei akhoigi party se mi yamna watle. Nogi khangnaba mi leregadi aigi yumsida pulap kaurao aigi yumasida party achawa ama tawrasi. Masigi matungda jesigi mayumda migi mi ngakta ngaikre. Jesina paisa amadi met puthokthuna lakliba mayam ado nishada ngauduna party tawtuna lerami. Jesi mi mayam marakta langduna lerega magi thokhiba tawtosing ado kautokpa naba honaribani. Asomdana heng mana collection tawriba nungsing ado yengduna lerami ahing nungthin khangdaba makhai nung aduda ngauduna lerami. Heng ki nakada tumlibi merina hairei heng public se ayuki pungani tare kainu nang toru tubo ngatang tuntanaba tawro. Heng na hairei meri aikoigi imungsida bedroom mari leibani. Nang na mafam asida tumba nungaidrabani na atopa bedroom amada chattuna nungaina tumnuro. Wahai se tabada meri wa khumpam liramde maram aduna mamaida marks nungsinduna tumnabu fandarami.
ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯔꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁ꯭ꯀꯥꯏꯂꯔꯅ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯔꯛꯇꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯍꯦꯡꯀꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯒꯤ ꯕꯤꯜ ꯁꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯀꯥꯔ ꯋꯥꯁ ꯑꯃ ꯂꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯜꯂꯒꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯁꯣꯜꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯃꯈꯥꯗꯣ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯜꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯖꯦꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯇꯧꯔꯨꯕꯒꯤ ꯅꯤꯁꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯨꯕꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯁꯦꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯖꯦꯁꯤꯅ ꯕꯦꯖꯔ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯕꯦꯖꯔ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯕꯦꯖꯔꯅ ꯄꯤꯠ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯖꯦꯁꯤꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁ ꯆꯥꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯧꯔꯨꯔꯣ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯖꯦꯁꯤ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯃꯦꯠ ꯁꯨꯡꯐꯝꯅꯤ ꯖꯦꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯦꯠ ꯁꯨꯡꯐꯝꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯜꯇꯔꯅ ꯒꯁꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯁꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯦꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯒꯁ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯖꯦꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯂ ꯑꯅꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯦꯖꯤ 50 ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏꯔꯁ ꯀꯧꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯥꯏꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯀꯦꯖꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯂꯕꯒꯦ ꯇꯥꯏꯔꯁꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯦꯖꯤ 50 ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯃꯥꯏꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯦꯠꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯀꯦꯖꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯐꯖꯅ ꯑꯣꯜꯂꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯖꯦꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯝꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯋꯥꯜꯇꯔꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯃꯥꯏꯛ ꯒꯁꯇꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯑꯩ ꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯒꯁ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯗꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯒꯁꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯋꯥꯜꯇꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯥꯏꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯒꯁꯀ ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯃꯥꯏꯛ ꯋꯥꯜꯇꯔꯗ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯉꯝꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯁ꯭ꯀꯥꯏꯂꯔ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔ ꯋꯥꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯔ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔ ꯋꯥꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯦꯟꯗꯣꯡ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯏ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯀꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁ꯭ꯀꯥꯏꯂꯔꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯍꯦꯂꯤꯒ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔ ꯋꯥꯁ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯍꯦꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯦꯔꯥꯄꯤꯁ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯤꯖꯤꯀꯦꯜ ꯊꯦꯔꯥꯄꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯡ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ 10 ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯐꯒꯠꯂꯛꯄꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯦꯔꯥꯄꯤꯁ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯖꯦꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯁꯤꯒꯤ ꯗꯣꯔꯕꯦꯜꯗ ꯊꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯄꯤꯠꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯦꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯖꯦꯁꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯑꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯏꯉꯪꯉꯪꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯖꯦꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯖꯦꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯔ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯖꯦꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯊꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯖꯦꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯣꯜ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯖꯦꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯆꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯁꯥꯔꯨꯞ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯖꯦꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯈꯥꯎꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯦꯟꯚꯦꯂꯞ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯎꯠꯂꯤ ꯑꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯄꯥ ꯊꯣꯃꯥꯁꯄꯨ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯄꯥꯕꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ इखंग खंगौदना यामना फिबम चादब मोंगदा हातोक्तुना थमलम्मे अदुगा हेक नोंगानबदना आइगी एड्रेसता पैसा मयाम अमा एनवेलप असिदा यावदुना लेरम्मे पैसा सिंग असे नंगना पिरक्पा नत्रा जेसी दी केमता हायरमदे तुमिन्ना लेरम्मी जेसी की मतौ असि उबदा एंड्रिया सु खंगले जेसीना हिरम असि मतंगदा वारी सननिंद्रे हायबसे मरम अदुना एंड्रियाना हायरई जेसी नंगना आइगी इनाउपा हाटपा सिंगदो नंगना हाटपा ओरमबसु याय नत्रगना ओरमदबसु याय आई मदुगी मरमदा केमता खंगनिंदे अदुबु आइना नंगोदगी खंगनिंगिबदि नंगना इंगोंदा पिरिबा पैसा सिंगसे मसिगी असेंगो मपुंग अमुक थीबा लाकदौरिबरा नत्रगना लाकलरोदौरिबरा हायबा असिनी जेसीना हायरई पैसा सिंगदो थीबा कनामदना लाकलोय एंड्रियाना हायरई अदुदि पैसा सिंगसिना आई कैदौ हायबनो जेसीना हायरई पैसा सिंगदुना नंग नयुम अमा होंगलो नंगना हौजिक लैरिबा मफम अदुदि ड्रग गेंग कपुना खुलिबा मफमनी मफम अदुदा नमाना चाखतंग लैबदा नुंगाइरोय मसिना ट्रे हायरगना पैसा सिंगदो सिजिनदुना नंगना पांबा ड्रग निशा गंजा लोना लेरगा चाथोओ मदुसु नंगे पांबनी अदुबु आइन नंगे पांबदुदि थिंगलोय आइना थाजै मदुदि नंगना नसागिदम खल्लगा
afaba thabak tawrakani haina wahai asi taraba matunda Andrea paisa sing ado magi pocketa hapsili aduga chatki mathangi sinda ahingni mi karabta leitaba matamda Walter magi garida gas ki mayumda lakhi gas ki mayum manata gari khamajuna Walter na mana yeptun laiba nomayedu ready tawduna thabi aduga achepa wakhal amaga dune nang gari mungde kumtharakhi aduga gas ki mayum tamna changakhi taja sida Walter ki call malakhi laiba call du Mike ni Mike no tamna haire Walter nang nayumda hallo nang na tabu khalido tawganu kaishu kanaroi Mike ki wahe sitabada Walter di ipa pakhalatuna Mike kai da lebege haituna kwithi thirami adugu thibadi phangamde matangi sinda Skyler makoina leige aiduna plan toriba car wash adugi mapuga unaduna wari sananaba lakhi car wash adugi mapu Walowitz kawi matangi sinda Walowitz na Skyler da yamna karemna ba mongda yenduna lerami aduga nongmi tawduna usittabuga loina na haire kari haiba nangna bu ai car wash je leijage ba Skyler haire hoi ai leirage aduna nangna pamba mamaldo hairo aina amta watana pigi harami Walowitz na haire nangna khanbada ai mafam asida tawri thabak sing ase araibani haina khanbra nangbu nontaduna khuru khuda kunduna migi car simba ngamnagadro chemical paiduna car simba ngamnagadrani nangbo masi muhuta nayumda keduna oina lebucho haina hairakhi Skyler na haire adugidi nangna kemta khanbirunu ando aina hairibase phagi natte nangi car wash ase lerage nangi mamal kyan haira u Walowitz na yam pungthok ma haire mafam ase aina chahi 30 hena thabak suduna car wash ase semkhibani aigi humang momantana sakhiba car wash ni Skyler na wamar thatuna haire hoina yare ni nangi warido kona liro ado nangi mamal se kayano pulak ki oina haira u wahai ase tabada Walowitz na haire nangna car wash ase laige haiba tarabati aingoda lupa crore chama piu Walowitz na hairiba mamal ase tabada Skyler na haire madugi muhuta ai lupa crore mapan pike Walowitz na haire nangna mato karamna aigi car wash ase lupa crore mapan ni haiduna hairibano nangunda kogudo ngaurabra Skyler na mana purpo file singado lokthokli aduga karemna duna haire nangi car wash asida dawa nabita car kun phana nangi car wash asida changlatte car yam changlaktabana nangi car wash asida income yamna nebi maram aduna nangi laliba income adudagi atai expenditure nangi staff ki paisa piba chemical amadi wai singi expenditure khadu kanda nongondi lemde maram aduna ni aina nongoda lupa crore nipan makhai pige haibase adubu aina mapan hairibadudi nangna ngasai kabli tawduna nangi wari likhibido adugi aina nungshidna lupa lakh na themaga hapibani asumna karemna juna Skyler na mana purako file singado Walowitz ki mamangda thamlami Walowitz na haire aigi car wash asigi mamal lupa crore chani oye hauji Walter na karigumba aigi car wash ase laiki hairabadi aingoda lupa crore chani piyu Skyler Walowitz ki wahai ase tabada ngalami Skyler na angakpa mataw asi ubada Walowitz na haire nangna aise apangmamine haina khalbra ai nangi masak khanglamoi haina khalbra nang Walter gi nupine habase ai hana dagi khangi nangi nupana mafam asida thabak suduna lerame aduga mana tokhiba matamda ai pochai kaya amsu thugairami aduta sunatana aingonda athiba wahai kaya sizinatuna chairamaga mafam asidagi chenkhibani nangi miki thina pado aduga nasina aigi car wash ase laige ajuna magi nipige tharaktana tawriye mahak hojik phawa miki thi adam ojuna leirine natra ha mana nupa thokna aigi car wash asida aigi car wash ase laige hajun lakpa ngamdraga miki thi juna magi nipi una tharaktana ga tawri hajuna yamna karemna duna hairakhi matangi sinda mai yu thapam amada matomna phamduna yu thattuna lerami ngahak leraga mafam aduda Walter changlakpa ubada mai na haire nang matungda migi mayumda athemda chatke hairabadi khara lotna chapatamu mai kumadi Walter makhoini phamina duna lerami Walter na haire mai aina tokhiba thabak singado aina pami haiduna tokhiba amta natte aisu aigi thawai hingnaba tokhiba ngaktani mapung oina aigi partner Jesse gi thawai kanaba tokhibani karigumba gas ki nupa ani do Jesse na halamba tarabadi gas na mawong yamna thina Jesse bu hatokpiramagani maram aduna aina tawningda makhoi ani bu Jesse gi thawai kanaba gi damakta hatkibani Mike aina hairibase nang khangbu natra aduga Mike nang ayu hatke tokhibado madugishu aina nongonda kemta sonba leite maramdi nang na tawriba thabak singado gas ki order matungina tokhiba ngaktani maram aduna ai nongonda kaishu saude wahai ase tabada Mike na haire nang nabu saudrabadi pharine aisu wakhal khara yamle makhoi ani yu thangna Walter na tamna haire hapta ama ni sidi thajadaba thodong atana pik thankhre gas na mahaki order ta tung induna lejaba magi thajaba mi Victor bu haningi hajuna kaishu leitaba mongda kaishu khathadana
ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯒꯁꯀꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯣꯛꯂꯝꯒꯅꯤꯗ ꯋꯥꯜꯇꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯥꯏꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯅꯪꯅ ꯅꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯌꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯕꯅꯣ ꯅꯪ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪ ꯒꯁꯀ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯜꯇꯔꯅ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯥꯏꯛ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯁꯤꯕ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯚꯤꯛꯇꯔꯒꯤ ꯗꯁꯥꯗꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤꯗꯁꯨ ꯇꯥꯅꯤ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯒꯁꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯏꯕꯥꯅꯤꯗ ꯀꯦꯜꯂꯤꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯠꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯜꯇꯔꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯛꯅ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯂꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯐꯪꯂꯦ ꯄꯩꯁꯥꯁꯨ ꯐꯪꯂꯦ ꯊꯋꯥꯏꯁꯨ ꯍꯤꯡꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯄꯦꯊꯣꯛꯄ ꯇꯝꯃꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯋꯥꯜꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯕ ꯆꯪꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯒꯁꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯒꯁꯀꯤ ꯈꯨꯄꯥꯝꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯄꯥꯝꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯛ ꯅꯪꯅ ꯒꯁꯀ ꯑꯩꯒ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯎꯅꯅꯕ ꯑꯝꯇ ꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯋꯥꯜꯇꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯏꯛ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯠ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯜꯇꯔꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯛꯅ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯋꯥꯜꯇꯔꯗ ꯀꯤꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯛꯇꯤ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯋꯥꯜꯇꯔꯗ ꯐꯨꯕ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯋꯥꯜꯇꯔꯗ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯖꯦꯁꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯆꯠꯅꯈꯤ ꯖꯦꯁꯤꯅ ꯕꯦꯖꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯞꯄꯨ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯦꯖꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗꯕꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯑꯃ ꯁꯨꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯦꯖꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯠ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯦꯁꯤ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯇꯧꯈꯤꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯁꯥꯔꯨꯗꯦ ꯖꯦꯁꯤ ꯆꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯠꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯩꯝꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯥ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯖꯦꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯎ